Hello again, everyone. Moni nonse kachiwiri wina aliyense. In recent days, the world has become aware of the dangers of infectious diseases. Inu mukudziwa kuti masiku apitawa dziko lapansi lakhalatu lilokhudzikatu ndi matenda atu opatsirana. Every year, thousands die of malaria, TB, AIDS, and now the coronavirus. Chaka china chilichonse anthu mazana akumwalira ndi malungo, TB, komanso AIDS, komanso mu tsiku la lero pabwera tsopano coronavirus. I want to speak today on the greatest global disease, the disease of sin. Nde inetu ndikufunatu ndilankhule mu tsiku la lero tu nthenda yayikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi, ndipo nthenda imene dzina lake imachedwa kuti uchimo. The Bible tells us that sin is infectious. Bible limatiuza ife kunena kuti chimo tu ndilopsa kwambiri ndipo limafala kwambiri. Sin affects our minds, our words, and our actions. Chimo limagwira atu maganizo athu, ntchito zathu, komanso tu malingaliro athu. The Bible tells us that sin is contagious. Ndipo Bible limatiuza ife kunena kuti uchimo tu ndiopatsirana. Sin not only affects you, but you affect others. Uchimo tu sumakukhudzani inu nokha, komanso inu mumakakhudza nawo anthu ena. The Bible tells us that sin is painful. Ndipo Bible limatiuza kuti uchimo ndiopsa kwambiri. The consequences of sin are broken homes, broken hearts, and broken lives. Ndiyetu zotsatira za uchimo tu ndi mabanja osweka, mioyo yosweka, komanso nyumba zosweka. The Bible tells us that sin is deadly. Ndipo Bible limatiuza ife kuna kwa kuti uchimo ndiopsa kwambiri. Sin is a terminal illness that results in death. Ndiyetu chimo tu ndi nthenda tu imene tu simasiya munthu kukhala ali moyo, ndipo matero ake zonse tu ndi imfa basi. We read in Romans chapter 6, verse 23, that the wages of sin is death. Ndiye timawerenga tu pa Roma chapter chake cha 6 ndime yake ya 23 kuti pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Is there a cure for sin-sick souls? Kodi nanga pali machiritso a nthenda imene ya uchimo? Is there a remedy for the disease of sin? Kodi pali kuchira kwina kulikonse kumene tikhoza kuyembekezera kwa nthenda imeneyi ya uchimo? Thank God that He has provided the cure. Tikufuna tithokoze Ambuye chifukwa iye tu anaperekatu machiritso a nthenda imeneyi. The Apostle John wrote in 1 John chapter 1, verse 7, that the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. Mtumwi Yohani tu pa 1 Yohani chapter 1 verse yake 7 imatiuza kuna kuti mwazi wa Yesu Kristu mwana wa Mulungu utitsuka ife kuti chotsera chosalungama china chilichonse. Sin is incurable by human effort. Uchimo tu pakuyesetsa kwa munthu wina aliyense ndi nzeru zake nzosatheka kuti uchire. Your prayers, good works, or penance cannot cleanse one sin. Mapemphero anu komanso ntchito zanu zabwino komanso kudzimana kapena kudzimana nokha palibe chimene chingachitike kuti uchimo ukachire. The disease of sin is cleansed by Christ alone. Nthenda tu ya uchimo tu imayeretsedwa tu ndi Kristu Ambuye. He went to Calvary's cross and shed His precious blood. Iye tu anapita pa mtanda wa Calvary nakakhetsa mwazi wake pamenepo. His blood, speaking of His death, can cleanse you from every sin and any sin. Ndiye mwazi wake tu umene ukulankhula za imfa yake ukhoza kukutsukani lero tu pa chimo lililonse ndipo pa machimo onse. Jesus Christ rose from the dead and is waiting to save you now. Yesu Kristu anauka kwa akufa ndipo akuyembekezera kuti akutsukeni inu tsopano. The cure for the disease of sin has been provided at no cost to you. Ndetu machiritso a uchimo tu anaperekedwa kwa inu tu pa mtengo waulere popanda kulipira kena kalikonse kupita kwa inu. It is freely available. Ndetu zimene zikupezeka mwaulere. It is received when you repent of your sin
and trust in the Lord Jesus Christ as the only remedy. ndipo tichimalandiridwa chimenechi pamene inutu mulapa machimo anu ndi kuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wanu. Will you take him today as your Lord and Savior? Kodi inu mu tsiku la lero muntenga iye kukhala mbuye wanu komanso mpulumutsi wanu? It's your choice. Ndi ichitu ndi chisankho chanu chimene mwina kukuchipanga. Speaking of Jesus, Isaiah the prophet wrote in chapter 53 verse 5, "But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed." Pakulankhulatu za Yesu Khristu, Yesaya chapter 53 ndi meka 5 imalankhula, ndipo imanena chonchi. Koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace ife tachiritsidwa. Thank you again for listening, and will you avail today of God's remedy for the disease of your sin? Ndi zikomo kwambiri chifukwa choti lero mwamvetsera uthenga umenewu, komanso mu tsiku la lero mupange chisankho choona kuti mukalandiretu machiritso amene Mulungu wapereka pa nthenda yanu ya uchimo.